Bonjour, bienvenue dans Bref de Poésie. Aujourd'hui, nous parlerons de Jean-Claude Cremelinck. Il est peintre, sculpteur, graveur, il était styliste de mode, auteur. Il a exposé dans de nombreux pays. Et chevalier aussi des arts des lettres, pardon, en Belgique. De très, très beau très beau texte, une poésie forte. J'aime bien le premier texte qui me fait penser à la tirade du Non Merci de Cyrano, pendant que la liberté se meurt. Ce n'est pas parce que tu as la rage que tu ne peux pas dire que tout est calme et doux. Enfermé en toi un feu sacré, secret sanctuaire improfanable qui te tient vivant dans la galerie macabre des villes dépouillées quand les autres amassent. N'est-ce pas là le principe du matérialisme libéral? Accroître, monopoliser, être tout-puissant. Publier chez de petits éditeurs de poésie, courageux, indépendants, pour ce qui est de la notoriété, je m'en balance. Le but est de dire ce que j'ai à dire sur le monde, d'avoir quelques lecteurs maintenant, pendant que je vis. La cour des grands, comme la cour des princes, est emplie de faiseurs, de bandits, d'escrocs, de voleurs. On ne voudrait pour rien au monde faire partie du leur. Aujourd'hui, l'homme se vante à la criée, au plus offrant. Le temps des esclaves est ouvertement déclaré. Il n'y a plus de vergogne. Pour nous, pas à pas, meurt la liberté. Car nous sommes tous immortels jusqu'à la fin de notre vie. Chagriné de savoir le temps raccourcir, si sûrement se diriger vers l'issue finale de la chair. Savoir tout ce vivant a quitté cette passion de vie. Égrené jour après jour, brusquement se figer. Déjà, plus dans le rêve, quand la réalité a regagné les pages d'un recueil oublié. L'arbre de ma vie a perdu presque toutes ses feuilles. Elle jonche la ligne sombre des souvenirs. Et est venu le temps de s'échapper du corps. Quitter l'existence d'une vaste vie, de longues étreintes, de cœurs échoués, de songes oubliés. Ce que je suis est impossible, prophète de l'obscur précurseur d'aurore, bandit innocent, possesseur de l'inestimable, irréversible descendant de Caïn, provocateur face à la mort depuis l'enfance. Puisque je suis sans Dieu, je n'ai pas d'assassin. Je suis l'affranchi qui meurt de la marche des mondes, franchissant l'innommé sous le ciel brouillé. L'amour ouvre les yeux, la mort ouvre les lèvres. Le corps s'élance dans un néant éphémère. Le monde est une scène où se joue inlassablement la même pièce, le même poème. Seul, acteur et poète changent, toujours remplacés par un suivant. Du poème naît un autre poème. Les fusils aboient comme des chiens rageux, sifflent les balles, abeilles supersoniques. Parfois, un point rouge profond s'étend comme une onde à la surface d'une poitrine tranquille. Un cri retentit, aussitôt étouffé. Nous sommes pierre et poussière de ciel, de terre et de tout ce qui vit. Avoir une longueur d'avance et pratiquer l'évitation. La chair des autres colle à la peau de celui qui court effolé. Un bébé pleure. Où est-ce un chat? L'air est de fumée, la main glacée, les yeux ne voient plus, les bouches sont bées. Les ruines gisent en repos, le fracas devenu solide et enserre la scène, sa résonance sourde dans la boîte crânienne. Je ramasse un bras et je erre, juste pour faire quelque chose de vivant. Silence immobile. Les palmes bleues des grands sapins s'ébrouent sous la menace de l'orage. Ivre d'amertume, me monte à la nuque cette poigne de vulcain au parfum de soufre. Ce soir, je pleure la désolation du monde et le ciel m'accompagne. La pulpe des mots laisse un goût âcre sur les lèvres et se perd dans les foudres des bourrasques de mon âme volcan. La mort ne me veut pas et je dors dans ses bras protecteurs. Comme un grand oiseau, il me reste du temps de vie avec le vivant. La nuit, d'un éclat inquiétant, brille nos yeux de bronze et d'acier, et le jour, nos poings se lèvent.
combattants ultimes du silence immobile. L'écho des puits. Toujours à réapprendre le langage, jour après jour, pour que fuir la guerre se dise migrer, que le rejeté par la société s'écrive SDF, perdu dans le labyrinthe abyssal des propriétaires du monde, pourfendu par la proue de leurs vaisseaux de guerres économiques, jour de cendres silencieux venus enflammer l'Australie, l'Amazonie, la Palestine et tant d'autres. Les puits taris résonnent creux et l'écho qu'ils nous renvoient ressemble tant à nos pleurs. Les corps des abeilles jonchent les sols parmi amputations et crucifixions. Plus de bleu murmure des ruisseaux, quoi sont les rossignols à la fin des espèces? Ils ont chassé l'innocence du monde. Aujourd'hui, liberté s'écrie se taire. Assoiffés de leur amour. Sombres, les chevaux apocalyptiques, solidement enrochés dans leur ignorance des véritables lois de l'univers, lancent leur galop fou autour du monde. Piétinés sous leurs sabots depuis des siècles, nous les nourrissons de notre sang avec en retour l'indigne mort du pauvre qui n'a que les fleurs de la tendresse pour seule richesse. Les jours défilent en lugubres nouvelles, sonne le téléphone comme un coup de feu. Proue sombre sur la mer tourmentée, tu fends le flot du désastre pour continuer d'avoir raison de vivre. Tends son volet à la vie de l'univers, l'espoir chancelle sous le fracas des bombes. Seuls vivent les morts dont on prononce le nom, assoiffés de leur rire, affamés de leur amour. En ces siècles de haine, peu de récolte, tout pouvoir sera faiblesse et poussière. Nos cris se jettent dans le vide, dans l'attente du printemps millénaire de l'univers, de son verre à perte de vue et ses eaux pures. Ah, la poésie n'est pas faite que pour rêver, elle est aussi faite pour ouvrir les yeux sur l'objectivité terrible du monde. Voilà, et donc, dans l'attente du printemps millénaire de l'univers, de son vers, à perte de vue et ses eaux pures, rêvons aussi sur les eaux pures de la poésie. À bientôt.